Brauchst keine Sperenzchen, ey. Wo han jetzt die Burm hin? Also wenn's brenzlig wird, müsst mer sagen, weil ich bin noch weiter weg. Bist du voll unterm Looten, oder? Dann hinten. Voll. Voll gewesen. Also ich kann noch einen voll machen mit Blue Life. Dann ist er meist. Ich komm schon, jetzt komm ich, jetzt hilft's nimmer. Oh, hast du es gehört? Ja. Ja, gut, das geht die ganze Zeit, also. Ah, dann braucht keiner mehr Sturmgewehr, oder? Doch. Na? Doch. Ja, jetzt hab ich's schon weggelegt. Ja, bloß ein Graus. Han jetzt die Bäckerburschen? Da ist einer gelandet, da wo jetzt der Peter und ich sind. Aber wo? Ja, da. Seh, laufen. Auf, ganz Ich geh hinten rundum. Also Arschling heißt das. Arschling. Der ist runtergekommen. Oder triff ich nicht. Einen hab ich. Ja, woanders. War das bloß einer, oder was? Okay. Da geh her. Wo, wo? Wer ist jetzt da zurückgeflogen? Wo kommen wir noch? Da? Ja, da vorne bauen noch. Ja, ja. Geradeaus. Alter, die kriegen Stinkies. Zirkt's anders da? Einen hab ich down, einen hab ich down. Ich hab auch einen down. Einer ist weiß. Nee, oder? Ich komm mit dem Wagen nicht umgehen, wo ich drauf bin. Andi. Jawollo. Bin schon da, bei Liegt ein Medipack. Brauchst du Minis? Nein, hab ich. Hab ich, hab ich, hab ich. Ich muss jetzt in die Zone, bevor ich wieder. Ich wollte gerade sagen, ich muss jetzt in die Zone laufen, ich kann mir jetzt noch nichts mehr mitnehmen. Ja, jetzt Game hab ich Zonenstress, ey. Haben wir doch keinen Zonenstress. Hol ich schon, scheiße. Scheiße, ich hab einen. Nein, ich komm nicht rein. Da ist ein Eckerl ist noch drin. Alter. Ando, direkt vor uns. Was? Hat's nicht. Direkt vor uns steht einer. Hat's er da hinten? Oh ja. Albert, steh da. Ja, ich bin vielleicht noch weiter weg, weil ich komm mit dem Bogen von hinten. Einer down. Einer down. Aus der Zone kommt noch einer. Leider bin ich noch so weit weg. Ja, komm mal. Ja, ich lauf eh, ich kann nicht. Ich seh's auch nicht einmal. Nein! Wie schaut's denn aus? Sollen wir da kommen, oder was? Da hinten ist noch einer. Ich weiß. Hoppla! Haha! Bogen-Action. Da ist aber noch einer. Der ist nur down. Ja, da haben zwei gewesen. Nice. Nice, Alter. Wird das ja erledigt, oder? Haben wir mir irgendwas für mich? Ich hab Minis. Das zeigt ohne Ende da. Ich hab Minis. Wir werden noch hier aus der Zone kommen, gell? Nein, wir machen Auge auf die, oder haben wir sonst noch? Ja, ja, warte mal, wenn wir drin haben. Oh, Schatzkarten ist da. Oha, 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 oha. Ich seh's nicht. Ich glaub, dass die verrecken in der Zone, oder? Bei mir Schatzwaage, wo ist denn der? Schau mal, wo ist? Da kommen einige Loot Drops, oder? Wir haben in der Zone. Irgendwo da am Berg oben. Wo der Loot Drop ist, irgendwo da oben. Irgendwo da ganz weit auf. Da, geh da! Aus der Zone. Ha, ich hab ihn down! War der gleich hier, oder was? Nein, da ist noch einer hinten. Ja, aber Drei sind's. Ja. Mein Gott. Achso, der hat gar nicht zu denen gehört. Da hinten sind sie. Pass auf. Schieß mal hier unten auf. Das Eisen. Ja, ich weiß. Die haben alle vier da drin, die haben Wick ohne Ende wahrscheinlich, die müssen wir einballern. Ja, Mann. One down. Kommen. Das ist eine. Einer ist hier. Triff ihn nicht. Pass auf, der steht da unten. Oh ja. Oh Gott. Einer 77er geben? Wart, den hol ma i. One down. Hammer's eh schon, oder? Nice, Leit. Da is a Lagerfeuer. Nice. Hammer die wenigstens. Sniper da? Sniper, Scar, alles da. Was man so braucht. Ich hab noch zwei Minis übrig. Seh ich nix von Scar. Da is einer Gatling. Das is der ganze Loot gewesen. Wo is er herin? Wo is er, Scar? Heal Stuff? Ja, Verbände. 10 Verbände hab ich. Da vorne. Was? Wo lauft dann schon wieder hin, der Bäder? Der is immer so schnell fort. Dann gehn ma am Berg auf, oder? Ja, holen ma uns den Loot wieder noch. Ja, und 100er. Wo? Da vorn. Aha. Na klar. Ja, Leit, gehn ma auf den Berg da vor uns, komm. Jetzt war wahrscheinlich bei uns, aha. Da holen ma mit dem Baller. Ein paar Monate. 100er! Bogen, Action. Nice. Hallo. Alter, anders das heim. Scar voll, oder? Was für eine? Jeder vier Kills. Ah, den nemm ich. Dann Verbände rum. Oh, die kann ich mitnehmen. Ich hab 10. Ja, du, ich bin. Brauchst du? Brauchst du? Ich hab mir's grad nei. Ach so, ah, okay. Schau mal da um, was die da unten veranstalten, oder? Da han's, da han's! Ah, das is der Hackfresse. Okay. So, hab jetzt nix. Leit, ich möcht wissen, wo die Leit han. Die waren doch da unten und haben da unten gefightet. Han die da drin? Ausweichen, macht's euch einmal vor. Ja, hol. Da han's drin! Leit, da han's drin! Hammer schon den Biggie eine. Ich komm, ich komm. Nice. Und wo? Warte, gib's ihm. Oh, grad noch Mauer aufgebaut. Oh, okay, das gibt's ja nicht. Das is ein Witz. Andi. Da unten. Da einer down. Da, so schaut's aus. Oh no! Alter, ich hab wieder gegen ein Ding geschossen. Zefix. Ah, fuck. Oder einer Minis? Ja, da. Halt, den Ja, da war einer down, gell? Also. Warte, ich muss schnell Minis droppen. Das is eh schon mein Bogen, hab ich gespielt. Ja, wieder dabei. 44. Zweiten. Braucht er einen Schuss, Gehilfen? Kommt schon, kommt schon. Alter, 200! Der ist weiß, einer ist weiß. Er ist weiß, weiß, weiß ohne Ende. Okay. Ich lauf runter. So, ja, wo ist denn der Rest eigentlich? Der ist schon da. Hinten gehn ma noch. Null. Wo hinten? Einen hab ich down. Ich glaub, von hinten gehn ma noch, weil ich Seite rutschen kann. 100! Nice. Von hinten, von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. Null. Also müsste unten auch noch sein, oder? Oder war das bloß einer? Ja, die haben wir schon. Oder ist das unser Rampen gewesen? Ja, das ist unser. Wo? Da. Seh's nicht. Ah, ja. Ah, da. Das ist nicht zu uns, oder? Ah, jetzt nimmer, glaub ich. Der Rocket Launcher da draußen, oha. Die Riften. Ah, der war knapp. Gehn ma in Zone, oder was? Richtung Zone. Ja, gehn ma in Richtung Zone, ja. Da fliegt einer um. Ja, da hinten hab ich 24. Treffen wir uns eher links am Berg, da muss er nicht ins Fall, oder? Ja, wenn's geht, wenn ma da noch drin haben. Oh, er war down. Nice. Nice. Ist auch noch einer. Boah, das ist gut. Er hupft runter. Hab ihn getroffen. Ist weiß. Wir müssen bei Zone machen. Ja, bloß noch vier Schuss. Wieder belebt hat. Oh, die kommen net zusammen, die Burschen. Ich glaub, die gehören net zusammen. Jetzt können wir umgehen, oder? Ich hab noch ein paar Schuss für den Bogen. Ich hab 100. Oh, leg mich ab. Down. Zwei sind's noch. Zwei sind's noch. Sind sie? Nicht reingehen. So, ist der Busse, oha. Ah, nice. Hallo. Easy, 18 Kills. Alter. Oha, und noch so viele Kills. Anders abgegangen. Ich hab fünf. Ich hab vier. Ich hab auch vier. Geil, oder? So was ist das da. Also, Applaus, Applaus, Mann. Dankeschön. Das muss man einfach nicht mehr online stellen, Alter. Wer da passieren? Moment. Wer da so passieren, Moment. Muss ich schiffen, ne?